Ba dungo ma si Serli. Na ginjang ari ni. Na so mangan be hita on be. Rohana ma i si Jo. Au pe mangalompa. Ai so modom i saborngin on. Bah, ai boasa so modom? Saborngin on holan na tangis do i, ndang didophon ho roham. Holan alani ho ma sude. Asa diboto ho, nunga saminggu si Serli ndang mere sian podomanna i. Mangan so mangan, torus ihunsi bilukna i. Jala na di ari Minggu na salpu i pe, ndang laho be ibana marminggu. Boasa ndang laho? Ba maila ma ra antong ibana mangido angka donganna i. Sagari ro do angka dongan na poso tu jabu on, so olo ibana mandapothon. Ah, tahe. Ndang hinata nian, marsingkor nama hape borungki. Ia unang do sai mangandungi ho disi. Ai gabe dohot do huida mangalala ateate. Tumagon ma sian hami na dua so sombu roham. Asa holan ho mangolu. Haruhuti ma na beremi. Olat ni dia nai hutionmu beremi ai. Pasikolahon ma muse antong boru sundana i. Ai borum do i. Pasip ma disi. Ndang diantusi ho be i. Tahe. Dembanmi ma nian porjati disi. Doi. O doi. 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 Ai jar na sian. Ai so na sangkap mele i hape i. Ai gigi mana? Tu, wa, ga, pat. Bah, anggo parsiat ni hita na saumpu ma bah. Wa, ga, pat. Bang ai parsiat ada ni babi. Bah. Wa, ga, pat. Bah, jangan tu i. Jangan. Apa sudah, kok bisik amat udah ini? Kan Dewi lagi main. Bah, main-main dope inna on. Jangan diparsiat ni babi itu. Harum sekali itu. Mari ke situ, cepat. Ambil tahu-tahu inang, biar kudidik kau. Cepat. Mami, Mami. Apa, Nak? Dewi disuruh Uda minta tahu. Untuk apa tahu, Nak? Tahu deh. Kali Uda mau makan tahu. Di sini nggak ada tahu ya, Nak, ya. Bilangin sama Opung aja deh. Mami mau antar nasi Papi dulu ke sawah ya. Iya deh. Opung, Opung. Oh, pahompungku. Oh, aha i Ompung, Inang? Bah, bah, songon na banggo on. Baogan ni babi, Nang. Ai sian dia ho nangkin? Ompung. Aha i Ompung, Inang? Dewi disuruh Uda ambil tahu. Bah, bah, bang aha tial-tial ho si Rudol on? Mangido tahu tu dakdanak. Sai hera anak ni na mora do si Rudol on. Rudol! Rudol! Ai aha do, Inong? Ro so jo. Aha, huroha aha? Ba sian dia ma luluanku tahu? Asa dohononmu pahompungki mangido tahu. Agia bang. Bang aha mardomu tung tu ngenge. Tahu-tahu do hudok, Inong. Asa hudidi imana. Ai nga margulu ugan ni babi bohina dohot tanganna na ibereng imana i. I do, laho ma ne, didihon ma jolo. Mari ke situ, Inang. Mari ke situ. Ini tahu-tahu biar kudidi kau. Kok tahunya lain, Uda? Paso ma hata-hata, bah. Anggo hita na saumpu da, parsiapta ma. Patunda ni uli ni boru sunda i ma on da, uda na sirngom. Apa sih, Uda? Ba sai si, si. Mana si? Jaga si. Atung nara naung par Jakarta i. Uda lagi nyanyi ya? Ndang adong barnyanyi au. Sudah siap, pergilah bermain. Tapi jangan bermain di kampung ya, Inang, ya. Ya? Iya deh. Pi, udah Papi kirim nggak belum lamaran kerjanya? Sudah 2 hari. Mungkin besok sudah sampai di tempat. Mudah-mudahan Papi diterima. Biar kita cepat-cepat pulang ke Jakarta. Tahu nggak, Pi? Asal kita percaya kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, apa saja yang kita pinta pasti dikabulkan-Nya. Ya, mudah-mudahanlah, Mi, Tuhan mengabulkan doa kita serta memberkati kita sampai di akhir nanti. Tulang! O tulang! Tulang! Bah, ai songon na so adong mangalusi. Ai tu dia naeng laho tulang on nai. Ah, mana ma tu hubereng tu jabu ate. Ai jabu laho tulang. Bah, ai ho do, Rudol. I do tulang. Nang na renteng ni bibi huboan. Asa adong si Serli. Ai dia tu si Serli tulang. Ndang na binoto be on bere. Ba nga saminggu ndang hea ibana mere sian podomanna i. Ihunci do torus. Mangan pe solo, ganup borngin. Holan na tangis do. Ah, ba pola ma tangis iba baenon ni. Ai pintor naung dia ho siojak on. Pintor naung lanteon i. Ba gari lanteon mulak-mulak ho. Molo dia na tulang, hamu hamu tu au. Asa hupadodos. Asa diboto hamu na tulang. Au ma na nidok na si Rudol anak ni parhutahuta. Jago di huta maupun di kota. Molo mangolu ndang pola raut. Talu martinju, monang marsiranggut. Dung i ai songon on do tulang. Barang ndang hana, rantingna. Ndang hahana, banggina. Ison do pe iba. Mana do asa hudungoi. Serli! Serli hasian. Ba buka jo pintu on inang, ba buka jo ba. Hasian nanamu. Samudar nanamu, tapa pusu-pusu nanamu. Buka jo inang ba. Mam, buka pintu mam. Pap, pap telah tiba di tempat semula. Ai aha do nimmu Rudol? Ai do hubege da ba na tulang, didok siojak tu boru sundala i. Na mesra da ba halak i na tulang. Ih, nga songon na asing on. Ba nunga piu songon tali. Putor songon langkitang. Gabe balik songon lapau ni ihan ate. Boasa nuaeng gabe songon i si Serli on nuaeng. Ai songon na pintor mesra do imana nian tu au. Mana ma tu dung oi sahalai do. Serli! Rudol di sini sih. Oh. Awas ya, aku masuk gobar ya inang ya. Nanti kugapit kau. Ah, banggo da, nga so haron. Songon na mingkir nian si Serli on nian. Nga songon na putor tutu i. Hea do tu saminggu ndang hea mere. Nanggo maridi pe so hea. Ndang na toho be on ba. Mana ma jolo hujou. Serli! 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 Bah, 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 bah. So do nang maningkot. Aha do nimmu? Maningkot? Ai na ora-ora do na maningkot. Jaga ma jo asa hujou. Serli. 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 Ah, nga maningkot i amang oi, sampar ni nipingkon amang. Buka ma songon i Rudol, unang sanga mate amang oi, tu dia ma au annon. Buat hamu jo linggis i. Buat hamu linggis i. Linggis kata i. Ah, tapi. Jaga. Asa bukit. Bah. Ai so do. Ai tu dia laho. Martemu ni mata di toru ni podoman. Bah. Ai so adong na tulang. Boha ndang adong? Ndang adong tulang, bereng ma ni. Satua do ni adong. Ih. Aduh. Surat. Suratna do tulang, bereng ma jo. Boha, boha didok, jaha ma jo. Ai dok ko Rudol, atop jaha ma jolo. Rudol hasian. Nang pe laho au tu na. Sintakku tongtong do sai tu ho hasian. Laho pe au tumadingkon ho hasian. Beha baenon i. Alani ni parriutang do. Ai na marmian-mian do Rudol. Tulang, si Rudol on jaha ma denggan Rudol asa binoto manang tu dia laho. Ih, masir mo bah. Anggo huboto do ula manjaha. So na marmahabibi au. Ai boasa ma hola-hola. Molo songon i, dia ma so na sahujaha. Bege ma inang Serli. Bege jo. Horas ma di hamu amang inang. Ia au borumuna si Serli si Sambor Nipi nunga borhat tu luat na dao. Jadi unang pola tarsonggot hamu amang dohot ho inong. Ndang pola manang na piga bulan on botoonmuna do baritangku manang na di dia. Pasahat hamu tabingku tu si Rudol paribanku na burju i. Songon i ma jolo hata sian au borumuna Serli. Tanggal 13 Juli jam 12 borngin. Serli boru hasian, tos ni rohami manadingkon hami na tutu amang. Amang oi, hamu na tu dia ma luluanta i. Ba di dia ma mangan i nuaeng, asing nang maningkot do i. Pasik ma jolo inang, asa binoto marpingkir. Ba ia pasik ma jolo ningku. Molo na maningkot disi si Serli, mungkin ndang boanonna sude abitna dohot komporna. Jadi, unang ma jolo sai tangis ho. Molo tung laho pe ibana, ba paling ma tu Medan i. Tu jabu ni bapa udana. Anggiat ma nian tusi laho si Serli. Ndang hinata nian nang so maila ibana di huta on. Holan ala ni si Ojak na mabaran ma itahe. Tulang, tulang, mula ma jau, asa bobo tu anungga. Amang! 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 Ai aha do i, Rudol? Sai songon na sibolis on do ho sian dulu i. Ai na mahua do si Rudol on? Manganggur so binoto manang ala ni aha? Kenapa sih si Rudol? Ada apa sih? Pasaisi, pasaisi dope imu. Ala ni aha sih? Apa sih katanya Dewi? Dewi juga kagak tahu, Mi. Ada setan kali. Dewi takut, ah. Boasa huroha sai tangis ho, Rudol? Si Serli. Boha ro si Serli? Na sai digotili do ho? Ba songon i do na marpariba. Si Serli nga laho nari. Diboto na komporna. Ala ni aha muli tadingkon surat. Didok suratna i, unang pola lului hamu au. Ala na borhat nama tu luat nama sai do au inna. Boasa ndang huboanmu tu au na dao nian. Asa hubolin renteng ni bibi on boanonmu. Nang pala 20 biji asa adong cukup balanjo sabulan. Serli. Sip ma jolo. Jadi ndang dipaboa suratna i manang na tu dia laho? Daong, Amang. Ada apa sih, Amang? Kok si Rudol nangis terus? Ya, manangislah. Begini, Nang. Ia si Serli sudah pergi dari rumahnya, membawa pakaiannya ke tempat jauh. Larilah dia semalam dari rumah. Sai ada apa? Sai ada apa do ninna on tutu? Unang pola sai patorang tusi. Jam puruti, holan ala ni on ma tahe gabe marjea iba. Haru mauk ma nian on tu tao an. Jangan bertanya-tanya lagi lah. Pergilah ke dapur bermasak. Maningkot nama au. Ndang sai songon i be iba mangkatai. Molo dung songon i na ro tu iba, i do sijaloon. Ai beha baenon? Nunga songon i huroha pandok ni bagian, manang na beha pe i tong nama parumaenta i. Ba sai isi ma tong roha ni Tuhan, simbur magodang ma pahompunta si Dewi. Unang pasintua-sintuahon ho tu au, sasada ho ma parumaenhon i. Boi do luluanku parumaenku. Hei, Papi datang, Papi datang. Dewi, Mami mana? Mami sedang nangis di kamar. Kenapa nangis? Abis dimarahin Opung sih. Mi, Mi. Oh, Papi sudah datang. Mami nangis ya? Ah, Dewi ada-ada saja. Kenapa matamu merah? Lagi sakit mata. Oh. Pi, Papi. Ada apa? Kata si Rudol, si Serli tadi malam lari dari rumah. Semua pakaiannya dibawa. Si Rudol tadi nangis-nangis memberitahu. Kasihan deh, Pi. Kalau bisa, Papi harus pergi mencari sampai dapat di mana dia tinggal. Si Serli berangkat tu Medan tonga borngin manompang bus Sibolbuali, naeng tu jabu ni donganna na margoar si Maritje. Tu dia nama laho inang mamboan arsak i? Umbolus ma laho inang tu pandelean i. Unang sai ngolngolan be ho, paima au borum on. Barita ma pabegebege, atik na mate nama au. Barita ma pabegebege, atik na mate nama au. Ai ise do na manuktuhi jabu i? Nga tahuak manuk on. So do panangko i nuaeng. Marice! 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 Ada apa, Mak? Kan belum jam 6. Kok aku terus dibangunin? Ai ndang dibege ho na manuktuhi pintu i? Siapa, Mak? Tidak ada kudengar. Aduh, Mak. Takut, Mak. Mana tahu pencuri. Ba bungkahon ma ne, ndang panangko i. Takut kubilang. Silakan masuk. Siapa? Masa nggak kenal? Eh, Sherly. Ice. Sudahlah, Sherly. Aku sudah tahu semuanya tentang penderitaanmu dan juga Mama. Sudahlah, tabahkanlah hatimu. Kalau bukan jodoh, biar sampai ke mana tak akan jadi. Bah, asing ma jolo parlomo, Sherly. Kompormu pe diboan ho na balga. Ai na naeng tu Jakarta do nian maksudhu tu namboru. Ndang tartaon ahu be sude angka hata-hata ni jolma. Dung i muse, ndang tarbereng ahu be angka dongan sahuta. Jadi asa dao do nian maksudhu sian dongan sahuta, sian dohot angka pamili na di hutanta on. Jala ari Jumat on do ahu laho. Aduh, Sherly. Sakit kali ya penderitaanmu ini, Sherly. Begini sajalah, Sherly. Biarlah kita tinggal di rumah ini. Kau kan seorang wanita. Masa seorang wanita merantau begitu jauh? Jadi, tu jabu ni ise ma ho laho tu Jakarta? Begitu aja, namboru. Cari-cari rumah teman, kalau ada yang mau nampung. Boti ma i, Sherly. Ndang loason nami ho tu Jakarta molo so diboto hami manang na tu jabu ni ise hasahatanmu. Oh, sekarang sudah dapat, Mak. Kalau bisa si Sherly ke rumah Tante Mary aja, Mak. Tante Mary kan buka salon di Jakarta dan menerima murid untuk belajar salon kecantikan. Oh, tusi ma tutu. Jalo hubaen pe surat boanonmu. Saya juga bikin surat, sambil membalas suratnya yang baru datang. Ai baru pe surat na manjou si Marice asa ro tu Jakarta. Hape ise ma donganku dison? Ai sahalakku nama, amangborumu nga mate. Terima kasihlah, namboru, atas bantuanmu ini. Terima kasih, Marice. Kau baik sekali. Sudahlah. Sekarang kau istirahat dulu di kamarku. Kau kan sudah capek. Mana besok kau harus berangkat. Kau sudah mesti berangkat. Tenanglah hatimu. Dan jangan lupa berdoa supaya Tuhan selalu menyertai sampai di Jakarta. Sherly, ini surat Mama dan surat-suratku untuk Tante. Dan di dalam surat ini, sudah kuberitahu semuanya supaya kau diurus di Jakarta. Nanti kalau kami libur sekolah, Aku juga mau datang ke Jakarta. Aku juga sudah rindu sama tante. Dan alamatnya Iris Beauty Salon, Jalan Surabaya 12A, telepon 882306 Menteng. Dan jangan lupa, kalau kau sudah sampai di sana, besoknya kau harus bikin surat supaya hatiku tenang bahwa kau tiba di sana dengan sehat-sehat. Oh, Ice, terima kasih banyak. Kau baik sekali. Semoga Tuhan selalu memberkatimu, Ice. Kalau orang tuaku datang, bilang saja saya telah berangkat ke Jakarta. Tapi jangan kau kasih tahu alamatku di Jakarta. Bilang saja tidak tahu, ya. Jangan kau khawatir. Tidak kami akan kasih tahu, karena itu akan mengganggu karirmu saja. Sudahlah, kapal Tampomasnya sudah mau berangkat. Ice. Pergilah. Sherly. Selamat tinggal, Ice. Selamat jalan, Sherly. Jangan lupa kirim surat, ya. Dung kaluar si Sherly sian kapal Tampomas, diboto si Sherly ma naung mago dompetna dibuat pansopet di pintu ni terminal pelabuhan, jala godang ni hepeng 35.000, dohot alamat ni Tante Mary na naeng sitopotonna i. Ba tu dia nama laho, songon adong manang ise sitopotonku di Jakarta on. Amang Sabur ni nipikon. Bagak ma puang tu. Sanga bereng, sai songon na tangis. Oke, oke. Asa hudapothon jo. Asa husungkun manang alani aha. Ito. Boasa sai tangis hamu? Ai so huboto, Ito. Mago nangkin dompethu dibuat pansopet si Buri Apus i. Bah, ai di dia hurang hamu dompetmuna i? Bah, huapithon pe nian, Ito. Digedegedehon. Bah, amang. Bah, hea do mago dompet sian gedegedeg. Bah, nunga sarupa do mago na sian tubusan. Jadi, tu dia hamu huroha, Ito? So huboto be, Ito. Ai alamat na naeng sitopotonku be laos di bagasan dompet i do. Amang. Ndang diingot hamu nanggo pala saotik alamat ni tondongmuna i? Molo ndang lupa au, Ito, Mary Salon do ra. Jala nomorna molo so lupa au, nomor 12A. Bah, boto ho do alamatna i. Boi do taruhononku hamu tusi, Ito. Ai paduli ma iba disi tahe. Beta ma, Ito. Dison ma hamu turun, Ito. Marbeca ma hamu tusi. Ni do na jonok do. Mauliate godang ma, Ito. Ise do goarmuna, Ito? Anggo goarhu, Ito, si Lukas do. Mauliate ma di hamu, Ito, da. Toe ma, Ito. Biasa do i anggo di hami supir taksi on. Garu halak Jawa i molo tingki songon on tinaruhon. Ba apalagi ma halak hita. Oke, da. Neng, sudah nyampe ya? Itu dia salonnya. Terima kasih ya, Bang. Kembali dah, Neng. Selamat siang, Tante. Eh, selamat siang. Mau cari rumah siapa? Mau cari rumah Tante Mary. Ini ada surat dari Medan, dari si Marice. Oh ya, silakan masuk. Mari, mari masuk. Bawa masuk barang-barangnya. Tunggu, saya baca dulu ya suratnya. Iya, Tante. Oh ya, Jadi kamu yang namanya si Serli? Iya, Tante. Sudahlah, Serli. Tidak usah kamu nangis. Tidak ada gunanya ditangisin. Tante sudah mengetahui semuanya. Dan ingat, di dunia ini penuh dengan sandiwara. Dan di dalam sandiwara itu bermacam-macam peranan. Ada yang mendapat peranan sedih, ada yang mendapat peranan kocak, dan ada pula yang mendapat peranan percintaan. Misalnya, seperti Serli lah sekarang. Serli tidak tahu bahwa Serli yang sedang membawa peranan yang sangat mengharukan. Sandiwara ini akan kita akhiri. Sekarang akan kita ganti dengan peranan. Kira-kira apa yang Serli rencanakan dengan kedatangannya ke Jakarta ini? Dan yang paling penting, kita harus tabah menghadapi segala percobaan. Dan jangan lupa berdoa kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Kepadanyalah kita untuk mengadu. Karena Dialah yang menciptakan segala yang ada di dunia ini. Bersyukurlah kepada-Nya karena kau telah diselamatkan-Nya dari segala percobaan yang telah kamu alami. Nah, kau istirahatlah sekarang. Dan barang-barangmu biar saja Bibi yang bawa nanti. Bi, Bibi. Saya, Non. Bawa dulu ini barang-barang ke kamar yang tengah, ya. Bersihin dulu itu tempat tidurnya. Biar dia istirahat dulu. Kasihan, dia sudah lelah. Baik, Non. Gabe belajar sikola salon ma si Serli tu Tante Meri. Ala ni kemauan dohot bakatna, ndang pola sampe 4 bulan nunga tammat ibana. Jala salon i pe lam tu ramena do dung disi ibana. Alai diganti do goarna gabe si Nelly Haryati. Nelly? Ya, Tante. Sekarang kau sudah waktunya bekerja untuk merawat klien. Karena selama kau ada di sini, klien kita makin bertambah banyak. Spada. Selamat siang, Tante. Eh, Frankie.